Aski jayp'ukipanaya, yatichir, kullakas y jilatas. Buenas tardes, licenciado, compañeros y compañeras. Jichhüru yatiqañäni pachana urunakapa. Hoy les hablaré los días de la semana. Phaxchi uru, lunes. Atuku uru, martes. Wara uru, miércoles. Illapu uru, jueves. Iruru uru, viernes. Kurmi uru, sábado. Willka uru, domingo. Jikisiñkama, yatichiri.